Guys, this girl boobs na appetizer for wetin una go see for this video. I just bring this girl to whet your appetite. This girl boobs na something else. It's very intimidating. Una don see the main thing, we don start. Omo, I dey trip how God take create some women. God take time create some women. Omo, just check out these girls. See this one. See this one. As a man or woman sef, when you see this kind woman pass near you, how e be you for body? I dey trip when I dey see some women, how God take time finish work for their body. Omo, just see. This one, no be say na plastic surgery this girl go do o. Chai! This life. Omo, check out something. This girl finish work. God finish work for her body. Him take time, relax, create this one. This is beauty at the peak. Omo, when I just dey see wetin me I dey see, this is so super. Woo! See as people dey waka for street dey look this girl. See the small boy sef dey trip. Anywhere this girl go, see as people just dey look. Wow. Wow. This is fascinating. Check out. God too much. God too much. Na now you go take see how God take dey finish work for some people body. This kind girl, when you keep this one for house, my brother, no argument. You no go vex. If you just enter your house, na just smile, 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 you go dey smile. This is fantastic. This is what is called shape. This is beauty at the peak. Yes, so babe, you too much. This girl carry wetin she carry. She carry all, she no leave even small. The facility is pure. This is so, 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 so delicious. This one go sweet, e go sweet pass honey. This girl is too much. Baba God, you too much. You take your time finish work for this girl body. There is nothing that is remaining. Omo, check out. Omo, check out. Wow, this is good.